Ang buhangku papahambor beli la acara pamaringu eti la YKB GKI TV. Bande ditarungu ya napulung na miri malah kata mayang. Miri buhang manya parungu ya napulung na makapipi kama lalu rima. Amin. Ang buhangku latamu na miriyehu karito napulung na parungunda lalu dunahu rukuna parhaya weling la dambu Petru kawudu haung dalar dampu lupan dalar 85 napaputana na iya doya kanan dalar 5 bawana kia batu nanu mata wakai pamukaru langataka kapieku daingumi la papawai le karito takanuna na pawaini kana juraya parai luri hamu. Ang buhangku lataham na miriyaw karito nyuta tangalanya na luri palupang lai miri parai rukun parhaya lai nyuna rukun na yena dangu tau nama palaku ya naruku parhaya lahuri lurina naluri parhaya le karito pangita manyabudi bapalaku ya namahamu hilupa nakabunggur nangalanya naping ang buhanggul tam na meriyaw karito jakatakan nandi pahamunya ningun nuan rukuna parhaya dangu naping na tutur rukun hamu eti panamu ang rimang iana maninya la luri tau parhaya na parhaya nuna pangitanya na luri nama panjilung luri nama manandang ang buhanggu latam ni miriyo karito na dia di dangu nama yila na miri nduma kaninya na luri parhaya na pangitaya na luri holudu namahamu jaka parhaya ayakan dening alinguna yedu yaka na masa atfenuna de jebaya kanamu ya rukuna banadedi himiriye karito tapi rukuna siap ndanyuta patahambur belia imiri nama mia beli napa ruku parhaya nuna na pangitanya na wana lalurina yang anda na pangitaya na luri parhaya lalurina la haulodu nuna dening anggunan dengumieti mailak kang gigi parhaya bunda lai miri taparhaya dang tapalaku ya budi lalurin dah holodu malakata hamayang miri kapipi ari kama palaku ya na pulung na parongo malodu na laluri ma holodu kama parhaya dang kama palaku ya. Amin. Ang buhang utakali yohua na pulong na miri ang bumaruang badunya palike ya subscribe dang pabirinya la angda.